Assalamualaikum guys. Hari ini aku beli mainan baru, namanya Sky Bouncer. Kita buka yuk guys. Coba dilihatin dulu. Nih, kita buka yuk guys. Ini mainan dari Emco ya. Belinya di mana? Belinya di Alfamart. Guys, kita buka. Harganya berapa? Harganya 30.000. Kita buka. Cara main gini guys. Lempar ke bawah. Up. Up. Udah dulu ya. Ini. Udah dulu ya guys. Assalamualaikum. Bolanya bagus nggak? Bagus. Dadah, jangan lupa. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Dah.